Puilan ko bilang mati biwa lam sogo khapang ni takotai bukhusano tangi inga ang tini je jaga phai sok pai kya belai khano wana ma misincha kaisa ya rok bokha hamya tai kitini wa pathor ni sing sai maka tai se bohogobo tiruma bo tongkho ek logi tinta sak hamya bemaro kalai tong khatabo tai bini logi song je bono doctor talangmang tirprani doctor kun jaga sa thangya kari kya asa kamo haike phonugi tongmani bising tei tabukhe tirprani phatar haste ose talangi thani hinjago haini bagai tabuk tirprani phatar haste talangnani hinggo to belainyo rang puisa nangnai je aro chanani nangnani ba doctor khoroso bithirok painani belainyo rang nangnai hingke tiprasa no khongole tiprasa ro koichano le rang ganang tongba tai se borok no sing sawi maka dini sa hajar tangi chai tongjago borok oma haike tangi chai tongmani bisingo tini bini hikse oma haike sakhamya thongoro kalai tongkha hingke bong nog nokkhongo tangmung sinai aboni belai wana ma misingjak kapangni takotai bukhuk song hingke ang bobai yang kok sawi ni lainai tabuk bini bwsai acha dra obo tamokhe wngkha sagori obo da sigang puila khe bo bohok sajago hwngnai oboi tonglaimani bohok sao hingke tonglaigra haike no ulo doctor o tlangoi nailaikhha doctor tlangoi naimani tumor ni saka tumor ni pore aro borok kidney pathor hingke kidney pathor no hingke bithibai thanga nini hingra boro to o tumor no operation khaiji hiniai saka kidney pathor ko tamo bithirok bai thanga nini hino ta kisa chikonko ni sauta hingke aboni pore borok tumor no operation khaina hiniai thalang thangmani ga operation khalainani just dino operation center no tlanginai ani logi songno operation khalailia hingke anobo ringkhalo doctor rok ta anobo ringkha nini logi no operation khalaina da hinui sengkha hingke sir angbo khalaina hini tuipaikha hinmani nini logi ni prote kaisa heart problem tongo hinui sao hingke tamung lainaisa sir hingke heart problem ni no logi ni no tabuk jeng operation khalaikha hingke gyan phirogya phano wngoi mano hingke nung nini isa nung khalaina dana khalairia hinui chungo hingke heart problem o operation khalaikha hingke gyan phirogya wngnai hingke sir tongra di ang tei kaisa nainai phigina hinui ang ah jaga o mana khalainai operation khalairelia bo sakham nogo thangmani abo hingke ang tlang thangmani prime home care tlango tirpra o hingke ah jaga o bo haike phirok tufainai ang bo sisu bihar ukologo kaisa heart ni doctor tongo aro phunuka hingke aro phunugui akini nongkha aro bo phunukmang aro ni wnglia hingke jibi sakhang no aro bari tonglai phiro hingke jibi sakhang nogo tlango kha hingke jibi sakhang nogo bo nini rogi belai kotor hinui chimini salai tonglaio tabuk phano ani obo rogo choli tongo treatment rok cholirui tono ta ang kwbangma no tabuk no haike phano je tongmani ani din hajra khalai phano hingke tabuk ah jaga no sajago je nung phatar haste o tlangkha hingke tirpra ni baire tlangkha hingke nini o rok no hamrui manai hinui sajago ta hingke ani yago to ang dini khai ongkamo hai rok hingke ani yago to rang puisa rok kwlukhe taisi 3 bochor naikha mane bo 3 bochor romoi thongro kalai tongkha afur sigang khe asuk kalaiya tabuk bo thongro kalaimani hingke just 1 bochor kalai tongkha 1 bochor romoi tebo sijak chogo ta kono kam rok khalai manliya haida 3 bochor ni simi start mani 1 bochor hingke tabuk mane bo kun khai manliya abo hai obostha o tongo na tabuk hingke bo kun phang khalai manliya bo tabuk bo sak himi tuituknani porjonto obo wngoi thangkha bini sak himnani poito phan kwrwikha ta hingke kok rok bo kaham khe sai manliya lengjagui thango doti no tabuk actually puila first bo tamong mane tamokhe je omo hai wngkha puila first bini sorio bomo hai feeling phai puila hingke kisa misa sori kosto wngjago bohok rok sajago hingke obo hai rok no choto khato hai hinui chungo choto khato no phunugui tonglaio ta hingke haike phunukmung tabuk hingke bari thangkha
amoni mane puila ke kisa ka bohok sai tongmani bisingo doctor phunukbui tongo to na afro uromui me da afro rogo asuk mohike romjagyat mohike sijagyata sijagya hanya hamana hane chimi tong ke ta norok haida hanya haman ni wansugui tongkata bini mo bini mung ke minarani debroma nini hikana nini ke ani mung ke direndra debroma nong nu khongo ko tam rok khai chalai tongsa norok ang tepar khlainyo tongo ব্যাপার মানে rabar rok rai tongta নিজini da ani to rabat kisi sasi 100-150 sujani rabat hingke bunyi borawo bani borawo hairokan rai tongta lai choli tong ta na haike soli tongta ngen nang tau je haste ni je loko nai tong nai rok no nang tam ko sa na mo song ba nang bor no tam sana ni mo song je nini logi song ni tei nini yago to song nin khok to khana ka rang puisa kari ka je father hasteo talang di hinjang ban bising tei nang bo nini bihing no hamro nani mo song jawo heda ben nang tabuk abono je nai tong nai kha kam ti ba saro tam ko sa na ni mo song ang abono lokorokno ko kwsarna musungo chini khagonang maya gonang tipra sarokno jotono anobo chuba kha hingke angbo ani logini no agini haike no phirogui kahamke sak hamke tuinai tongoi mana nang jotoni no kisa misa chuba chuman kha hingke abono ang ko kwsarnani musungo actually no so bana ni thang khang ka nini kono account number ba gp number tira tong ani kaisa hanyo chukon sake phone pay khulugjak tongo a jaga rang rohna ko rohri jabo rohori mano a jagao nini gp number sani full pay number abo hingke 7005175362 kaisa sadi 7005175362 number je chungmani khoksa khoksu soba khangka norok te kisa helmano akong nong nabla nin singma sino yani ene nong nong emla sabo sinaroni emle hingke chini sar mano debroma bo constitution kala nong oro ni ndc sabo MDC hingke chini sar budo debroma budo debro na sodor golagati na sodor golagati andar kalayo nge je abusu jarotei je manop tini emle ba nong nong ni ndc budo thaite nai peke chini MBC phainani hingke kok romjakno haipono bo onyo samung rok ngoi sokpai yakhuta norobong no information hakanda na information rok rijak chini MBC sarno bo ene boko tamsa bo je mantui chubanai hinaino bo sajak bin yago singbo kagos rok kisa misa rijak tongo mongo mane o nin bihinu tei kagos document hojak na ang document rijak tongo chini MBC sarni thani nini mong tam sungamo Direndra Debroma kanai ma khana khapang ni da hotai bu khusong je bini hikni je problem ni tei bono serai sai ma kana tabuk abono wana laijak tipra hasteo tipra saroni bagai tipra saroni bisingo tam nya sik bemar bai koplongoi tongna naka nor khanai ma khana lai thangjak sonjona ba hasina bini bahaino belai khano sa khamya borok bo thongorok klai problem nglai tongo sonjona no to je sini tipra saroni bisingo je mantui je choktui kheno bono koto je tipra sa hanai choba laikya ba donation bo khai laikya bono je tabusu jorta donation khaimani bisingtui bono Mumbai bo talangoi tabu doctor kahambai phonogoi tongo tini bono se chobaoi khoksa ko rohori choba lai tongoi mano hungke tini sini takhok direndra danghomo sini takhok no singchobai me da tai sai bini to bkha hamya kaisa rogliya kaisa problem niya ekloge tinta pathor bo tongo bkha hamya tirungma bo bohogono bohogopu hingka haini bagai o jarao borok tai sabono choba chok sanai nijini dofano no choba chokma sanai belai buini dofani borok no choba chok tira mano ba nijini dofano sanya khe haini bagai khabangni dakhotai bo khungsong je mansak chwng dino din hajara kam khaikya hingke 600-700 tega income khlaio a 600-700 tega ni bisingo je sini takhongni ba bini bihikni hnai chwng 10 tega 20 tega khosokbai manglak da 10 tega 20 tega to chwng dogano thaka kor sa haini bai phaio 50 tega ni kom sa baya dogano thaka hingke hingke chwng tini sini tipra sani hingke hnai je 5 tega 10 tega khoroksa borok choba hingke la kaisa borok choba khe bwsak rang phai
tini borok bo chubachu manui thango tini chini manai sonjana no se chwng chubaui je rang khaklaiui phatar hachoi rok holai malai kya tini chwng bono khoro hori maya da abono kebo phono tabu jor tui nogo siring ka asugui ta tonglai khapangni takultai bukhuk song ang bisirbat go ani oboni bising tui jang youtong no kongnai je sini sikla sikli rok no tini chwng sini manai hasinani bagui se rang khaklai donation khlailai tongui mano hingke tini chwng bini bagui kha tongui maya doba haini bagui je mansak nijini yakni rang chubai maya phono buni thani khoksa khukjuda manjano je buni thani donation khlailaiui ta lasidi ta kiridi thanglaiui ama haike khoksa khukju norok buni para phon thanglaiui rang khaklaijadi tini bono chwng 500 tega khoroksa ba nini bisingtui nung donation khaimani bisingtui 500 tega khe nung rohok hangke bo taisa chubachu helmani thangya doba taisa chwng khanai maka bini bwsabo khorongui tongo actually ni bwsarok bwsa torkha Ani bwsa tabuk okra hingke 12 pori tongo kusu hingke class 9 pori tongo chela ta bwrui chela mangga okra hingke chela kusu hingke bwrui class 12 pori tongo ta na o pori na jarao sa tabuk oma haike thongora kalai tongkha haisale na hingke tabuk bokha pori mane school ko thangti tongo school o thangui tongkho thangui tongkho school bisarong mono bwla emni nin bwsarok tabuk nogo da nogo no tadi hingke khapangni jakotai buchong chwng oroni hingkei parani borok bwsang kok sabui nai thik ani yaga achukjak chwng chini dara bai kok salainai yaisa dara nini mung tamkha Ani mungke Raskumar Devarma. dongni tamkhalai Ani jathani kekei nang kalai ani kekei no. Apon kekei ta kyo. apon nini kekei ta na acha nung bongni tui tam kok jana busong Bong tui matram chung to jeto para to salaiman pore no nong no tabu ringwei no. Bahai subai malai no. Mere bisang tip tip pano jesti pano ta. Bahai ke obu khlai hel khlai malai no. Sini ani takhu ani buai jing kalai yo. Ge apun bagai no joto jen omedi un tui nai tong nai ro no. Je chinti basa khaka hamrok no. Apone kok ma kasara ani drop theke. Joto khoksa khong ke kasal joto no lai khan ke ba bo khoksa bo khong no hakere kan ke kisada chu sojang no ya pa ke wan sugoi no nong no media ti khorang saman tai ke ko saman mane nung lokorok no mane lokorok ni bisingtui je chungmani bono khoksa soba gorodi hama haitana ya ba haini saklai man hai tai ke ene nung bongno bufrang chimi je bini soriot eb serious kono serious no mati ko taklai no kha taklai ni thekene no go serious ke sema ko to kisa bohok sadago ni laisu tong je doctor bisang won doctor nai laisu lai tong ayo ge asuk bariya sorry ya ba hake makin game bisa samung tang chanai ba samung tang lai tong lai tai ke ge hotate taklai bari kyan ke na doctor na ja lai kyan ke problem kha moi ke kata bo na je na je ke protom to tiun ma sani mai tong lai pu bohok sadaka tiun mang khana ge log na je ke bakhaw ka sha manjau ka patho pura hai na jo hai bakhani ব্যাপার মাজা ये mohai thaka ta ta bang ka tinta ruk thaka abo doctor rok saklai man bising tinta ruk majak tong ke mong ke borok doctor rok sai ka po oro to khlai malia nor baira talang sidi ya ki doctor rok sai man tong ke bare thanang to rang pisan ব্যাপার ba ke thanai sing tangi chai borok ki misa khai chai tong man ba ke ba ke talang nan te ke joto thani soba sa do mano ni sai na leke te kyo me de bisuk te phan saklai chini kha kenang no sawi de malang no ya te kyo asung nong no khongor ke borok tam khorok chalai tong bore ki to tangai te kyo robot ki sa tong de sa ta mot robot tong abno rai chai tong ke te bin hajira thango ya ke sai tong te kyo hansa nin mo an mung ka Raskumar Devarma oroni ko bon ka gani bisla nang to mong ka an jatha koto ni ta kyo Phari hingke khapangni jakotai buchong ang tai bisingo salia je hamya je ব্যক্তি bai chwng kok sawi nai thaisa thaini je bini khoktoi no chwng sawi malai je tabo bini rogi boma haike tamo ongoi tong bini sago boma haike duno goi tong abono chwng tep serai sai malai nor puilan chimi paithak jora nai tong kubui langma bai kwrwngoi phari hingke chwng sawi bo bai chwng kok sawi nai acha bai tabo nini dehoro tam boma haingoi tong Ngo bukharok jala purango himui rong mayango mairok sai meyango lengo korok belai sagan ki lengi rok thango ham hayinguta kok rok sawi meya ba samu hum khlai meya ta himi chon jamali ya ta na maya ngan
saimang san tui rok to kuri tono tui rong tu romang mai rok kuri sa ro tono ta kok rok belai sagan ke uleng thango khorang ko to kok saimaya hayang tong khatana hingke bai nongni ni bisingtwi hastani lokorokno tam kok khajana mojong je non soba sok khainani bagwi iko angbo hamya ba hamna mo chungmani baganya lokorong no ani khoksa khongni pan subagi ang noroi baksana hamai tongna mo chungmani na kok khajana mo chungta ani besabu chikon chikon kho tak se pori tong mo chungta hingke mane bai nono to je 3 বছর ধরে তাবো je sini dara no naitongo sakhan sorry naitongo aboni bisingtwi rang rok bosrok khoros rok thangkana abo to dinni nayo dinni thango chungna abo to hijab khaije gya thangmo ke to thango daily no ham karai kari ba salja salnai no to phagya hai go bisram monda hospital boti khalayo haibana aro no saime ta boti khalayo hamo sena no khalai tu pai phayo hamo kaya hai kena hama nang tong jawa hingga hai kena tangi jane ba tangi tong nang jawa hai hayang ka ke telang thango nintio kan boy jingo kita kaham doktor na je siri rang kari phano hani shaw borong no aro obiji doktor ni ro nai khata dar nai purung ke abung ke shama wata shama asu to nya komi chaw aputa tir mara sugnya kuni chawta biti chawi phana hamani bithiro hori chari ton khanka abu asuganya hamai ton phai ko bithi saman bisingtwi kisa hamui tong khatana gamo amo saman bisingtwi koidin pore nangmo hing abo chawnyai emne mas ka sarong khana gengga hanhai bari khatai ko ne thai thangpiri ne bo hanhai sunuguri pi khalai ko koina jago kapurungke sunuguri piri put phunu porungke operation khalai na sinai ni saw operation khalai ni to bunung ka tang ata na hajar ko khalai ro na to ko kari ba pon sa ko khalai ri chuan ni saw mun to sa pan sanglo kari ba sin sangla log log khalai mangala khoni sakata sunu ki sa somoy ri ni no ko phai nai rang rong ni ব্যবস্থা khalai pelega Kabu khalai oi phanda chol no mi tongmani hai bari tongkhwa gaye loan na lai khata sung loan na oi nyai loan bani 50,000 60,000 sung loan na oi nyai 50,000 bai loan ko operation khai ge tai 10,000 sin ya ko phan tong si tung sin thang lai ga operation khai na hani ga operation khai ma ja go gaye bukhani problem ni khalai li yakni nono amoni bisingtwi je operation khaiji hinjangmani bisingtwi nono operation khaije thangmani bekhani problem hnai nono operation khaili aba haikena khalaiya mane sinlo anlo yin sapo doctor mane nung sono gore pe khaija khalaija guleri phutongo 2 bar 3 bar khalaija kha gesra ro khajuma ro tongo ecg khajuma ndi po dokongo abo sungno phunu ge jamano sa sung video ni screen no rirwana jeni no moni bisingtwi gabon bisingo tam sajaka je operation khaiya hanjamon bisingtwi norno phatar haseo talangai khani aba ha a jago ko saya ko do operation khaima jaga ke nimburini bukha problem to moni sai ro ka mane santa operation khaigan ke nimburi no nong mo thak thangma ya khan ni nan sa to no ki bokhala na salia ki ke nge bukhan doctor bai phungui khata bono bukhan doctor phungui na telang da onge a doctor so amo jago maya bairo thana no mone hai ni sai ro kan bitlo 6 ma jore bit chai nai dini sai ro kata hai pano chapno hamya bari to yabon ba hospital tai samgula jibai bisamo hospital telang khwa aran dia phari roho ko bisnu jibuwa na jibu naragya nangiri roho chapwa ani sama doctor thalai ko o doctor tabung ko jibuwa niri no actually bai nono last kok sung sinai ta do
Father haseo talangmani hingke rangrok besegrok collection na no ma besegrang rong nangan ni sau tei pas la rong nangan ni sau pasoinakrok nangan ni sau ini mo minaran de kuma nge khabani dakote bu song nor khane mangna srai srai ke yang sini bani bising tinyo gang tai bisi kok salia wilan simi pai thajara je ani o video no nai tomo bising tin nok pai phleya hambai maro tai ang borongni full pay number screen no rirwan o jaga ono norok je chukmani bini bagai kitha chuba lai gorodi tangi hingke borok tabuk o jara o chuba chungmaya hingke tebo borok hamjao thanai kya o jara o dati dati ke bono Tripurani Father haseo doctor kaham bai phonongnani nangui tongo je aro talangnani hingke aro nairenani hingke komse kom rang correction nangnai 5-6 lakh rongni haijaga rang nangnai hinui saka aboni bisingtwi chwng je chukmani je sini tibrasa kha kaham tongnai rok je borokno khoksa khopono chuba gorodi ang ani video ni bisingtwi borokni full pay number rirwano hai norok no puilan simi paithakjak nai tongma bagui jotono no hambai.